Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. Onyola jowe lasu la bonu bawenge dimalalanga kalata Yoane bepasi lombi. Nyemba botia mwa boso na tena dom na mo. Nde na dimalanga mo. Esele biso dilonge mwenge ebweya na mudi bwa na mitano. Ebweya na mudi bwa na mitano. Mpendu mamu. Nesele mwese. Mpendu. Mpendu mamu. Nesele mese. Na tube. Na wasango. Makakimo. Nkomimbale. Na dube. E yalango. E na dube. E na dube. Na dube. E yalango. E na dube. E na dube. Ende dube. Dilondi. Nyobema ne selemese na Yesu sungimba amane nge babosangi alanemba naloba enadube enadube nadube e yalanko enadube enadube endedube dilondi. Alléluia. Yohane bepasi lombi. Miemba botia mwa boso na te na mu mu londe dom na mo ote neti la bena. Nde Yesu ata ala o mdongo manjabi. Nde o idiba idiba na mo apopete o tempel. Na bato bese bapona mo na ma ajawase aleye babo. Nde babiedi bakalata luba na Farisai batabawa muto nye nanu tanu putabele o musonje na babo batese mo ute akwala ne Yesu na amuledi nun muto aputabele o musonje. Nde Mose anedi biso ombenda o jangwa yinka abito madali wape umakwala na nje batande bakwala ne monika okeka mo na babeneye mo njomo njoma muka. Nde Yesu ata solame wase atila na mune ominyangadu batinga mnojuwele mo na mo amama nyolo akwala ne babonna nu nutiti motabobe otete na nyu asele jangwa modali na mo lamepete wase atila ominyangadu. Nde basenginonika na babo babusa momo botia batudu na tena basuka. Yesu momene nde ata adiana numuto nuta nutɛmɛ otétên. Na Yesu ama manyolo akwalane mɔ na amuto babɔsɔe tɔ mɔɔ́ asikwese wa mukae na mɔ́ ala bɛna asango tɔ mɔɔ́. Na Yesu akwalane mɔ na tɔ mba pɛ na si makwese wa ala osi bola pɛ bobe tom. Amen. Bona tete na bona yeye. Ni ndonga mena Yesu na nun muto nuputabele msonje nde na dindi mutilese nyende beledi bendene onyola na numuto abodi bobe nde Yesu e oleye biso son kamune munia abolane no na disiku mwa ojombwa na jube ya mbudu mwebongo mwe odisola munasangwasu nde di dimbeya eyu mebungo ye biso odiso nianyena apulana diatope ate bobe kadimene moto te awasele momene kapo kanje yala imakwalano akaise momene na asika isabe disu moyo mongele masu oni mbadi tonine na Yesu ende obongwa bobe tosona ende bongwa msonje nde ende okwalisane bisona njeye na ye mwenya kapoka nje alieno okalata Mateo botia bepasi betano nate na bepasi samba nje ye mwenya onyola bobe onyola moto te yende na ane bwemba babusise momene ote eyala Yesu yongwane pe babesebe na batawa nyana ye ala ite dila na mudi musangi ebola na babato bei bendoki nyana Yesu akwalisa no babona nuye na ene na titi motabobe abenya boso jangwa mo dali bo bamlopo mwa mtudu bakusa dimbele nge Yesu akwadino ila botia nsima madale ebanja babina mbinda mosi nyakokisenu nyango nde ala Kristo etapi babo omulema nde moto te esele numuto nuputabele msonji abandolo o Yesu mwemba mwaloba muboka bende na mongwane bana baloba opotise baamomene na bobe musi benjanda todiwodi pepe nyani kapende mwanga meno jana na musi be epolosa wuma imongwane nde bato na basikime obobe Yesu abolende kwada na numuto na ala osi bola pe bobe tom ala osi bola pe bobe tom bona tete na bona yeye yen e ala Yesu ala osi bola pe bobe tom e ma wutise londo lese la mota Kristo ebanja oniponda owana mbadi sunga beno jakwane tete nalakise mausemasu na modi kakane nongo tangala penya longela penya o nyola jabia mo Kristo eno o nyolasu yende mulemle mwalambo ebanja niponda dibodi no bisomo mene tita dibela bena jali nde disitimba pe o obobe na bwande nyongi na tongwana ne na yene yala mote awele singa Kristo akwalisane monika Ala nde osibola pɛ bobe. Ala nde osibola pɛ bobe. Bona tete na bona yeye. Ebanja ye ala edidi te na mudimo wa Kristo emala ojongwa ne biso obiadangwa obosangi ongia ye na tete abonsane no biso mo nukwadi o Kristo na monde engea mbale na longe abepe nunye na dima bupeno a bandolo jen na batudu nde basele otapa be na ye ne yala na babo bala nde bakwala na bese nyongo nte mbusa nine Yesu momene monde adi nyana mo aebodi bobe bona tete na bona yeye ponda so nini nyana janga meno so ise biso momene openda mbale nikaende penda bolala njeye na tete amaba iseno nikayende penda nyadangwa obosangi etum ndi madangwa no bosangi etum ndi memba no ebola ndi msangi tete na su etum ndi madangwa no bosangi etum ndi manyungumeno jala tane o tete na su etum ndi madangwa no bosangi etum bedidi ba betainsedi ba bebolo ba Yehova bemala no olonda otete na mulongwa bana baloba na bola babo epolo obola mbon momene anamse eyalao o dinala tete muna na mdi msangi. Amen. Na mabola wa masoma Yehova anyola bonbunya masoma nyole weya lunge tete masoma onyola yene yala ala nde osibola pe bobeto ebedo ilongo tete na mlima masu jemi ala so odangwa oni nge bibeledi ebe mudimongo osuwele didoi onyola mkusa na bana banyu wetete onyola mambo masu nuna nute nuswe momene na diye odi mene la kwala kapoka Yosua na ndemba na mboa di mabole ande Yehova na mabele wao onyola mwemba mongo tete mwemba mongo obokino na nyongi sangi semo na mope mwale mutobe bobe mwemba na bemboni bao bese odinala Yesu Kristo. Amen. Atete nya sunye omo dina longo di duba bejani alongo di ye jemi alongo di bolane wase kana jeno mo bola bisoda wenge kana mia mese lakise mausema su kana biso pedi malakise no mausema baba mausane biso osidiele biso makekisa nde sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Nomene Yehova loba atele winda monyu monyanyu ate biyonginya jemi na ndolo odangwa etum na bobe asuele binyo mbadi yese tongo ya na nginya maya ama Kristo Yesu obundia na obundia. Amen.